A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Ih hnoi benx longx haic nyei ziangh hoc orqc, mbuo aengx duqv nzuonx daaih caux yie juangc jienv hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac. Yie se Ziouv Jiem En orqc, ih hnoi aengx longx hnyouv haic duqv caux mienh muoz-doic juangc jienv hoqc Ging-Sou, yaac juangc jienv orn laanh nyei hnyouv yiem dienx taaih orqc. Mienh muoz-doic aac, jiex daaih ih norm leiz-baaix aengx taux leiz-baaix hmz, hnamv daaih maaih ziex nyungc cuotv daaih yiem mbuo nyei ziangh maengc. Maaih ziangh hoc nzauh, maaih ziangh hoc kuonx hnyouv, maaih ziangh hoc njien-youh orn-lorqc, maaih ziangh hoc guaax hnyouv. Naaiv se benx baamh gen mbuo baamh mienh oix zuqc buangh yaac nzauh nyei. Mv baac yietc zungv naaiv oix jiex nzengc, mienh muoz-doic. Kuonx hnyouv, nzauh, ga'naanh, ging-borqc nyei jauv oix jiex nzengc. Taux setv mueiz nyei hnoi, nyungc-nyungc jiex nzengc. Yiem tin-dorngh, Tin-Hungh njaaux mbuo, naaiv deix jauv yietc zungv se maiv maaih aqv. Weic naaiv mbuo yiem baamh gen oix zuqc buangh, oix zuqc borngz, oix zuqc kaux Tin-Hungh. Mv baac mbuo mv dungx la'kuqv gorngv, mbuo oix zuqc maaih ziangh hoc liuc leiz taux yietc liuz yiem nyei dorngx, taux njien-youh orn-lorqc haic nyei guoqv, yiem tin-dorngh nyei guoqv. Weic naaiv, Tin-Hungh fai tin-dorngh nyei guoqv yietc liuz yiem, dongh mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc oix zuqc hnamv taux, oix zuqc guaax hnyouv taux, yaac oix zuqc maaih ziangh hoc lorz Tin-Hungh nyei guoqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc naaic se benx yietc liuz yiem nyei dorngx. Mienh muoz-doic aac, mbuo oix yiem dangh baav nyei lungh ndiev, fai oix yiem yietc liuz yiem nyei dorngx? Kuh yiem jiex nyei dorngx se Tin-Hungh nyei guoqv, dongh yietc liuz yiem. Yiem naaiv baamh gen maiv dungx bieqc hnyouv dorngc, maiv dungx bun Saadaan nduov mbuo. Mbuo maiv haih bun lungh ndiev longx jienv mingh, fai njien-youh orn-lorqc yiem naaiv baamh gen dangh baav hnangv. Maiv gunv meih zornc nyaanh duqv ndongc haaix camv, maiv gunv meih lorz zinh nyaanh duqv ndongc haaix camv, meih maaih nyaanh lamz siou jienv nyaanh ndongc haaix camv, meih maaih cie ndongc haaix longx, maaih biauv ndongc haaix yaauc, naaic se benx dangh baav nyei jauv hnangv, maiv zeiz yietc liuz nyei jauv. Mv baac se gorngv mbuo lorz Tin-Hungh, se gorngv mbuo muangx fai lorz ei Tin-Hungh njaaux mbuo nyei, lorz Tin-Hungh nyei guoqv, naaic se yietc liuz yiem, naaic se njien-youh orn-lorqc jiex nyei dorngx, dongh mbuo baamh mienh oix zuqc maiv guangc, oix zuqc maaih ziangh hoc hnamv taux naaic deix jauv. Weic naaiv ih hnoi nyei zunh doz waac se oix bun mbuo daaih mangc taux Tin-Hungh nyei guoqv yietc liuz yiem. Tin-Hungh nyei guoqv yietc liuz maiv goiv yienc. Laauc Yaangh Sou 11 zaang 15 mingh taux 19 yiemc, dongh oix gorngv taux Tin-Hungh nyei guoqv yietc liuz yiem. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo gunv koi daaih caux jienv doqc, caux jienv mangc. Doqc jienv nyei ziangh hoc tov Singx Lingh benx fin-saeng porv mengh bun mbuo bieqc hnyouv naaiv yiemc Ging-Sou, bun mbuo lomh nzoih doqc Ging-Sou ndaangc oc. Laauc Yaangh Sou 11 zaang 15 mingh taux 19 yiemc, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Da'cietv dauh fin-mienh biomv ninh nyei nzatc, ziouc maaih qiex camv nyei yiem wuov tin-dorngh gorngv mbui nyei, Wuov zanc baamh gen benx mbuo nyei Ziouv, yaac benx ninh nyei Giduc nyei guoqv. Ninh oix yietc liuz gunv taux maanc gouv maanc doic. Yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien zueiz jienv ninh mbuo nyei weic wuov deix nyei 14 dauh mienh gox ziouc puoqv njiec ndau baaix Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv, Zinh ndaangc yiem, ih zanc yiem, Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv weic zuqc ih zanc meih longc meih nyei domh qaqv jiez gorn gunv baamh gen. Maanc guoqv mienh qiex jiez haic, mv baac meih nouz mienh nyei ziangh hoc taux aqv, yaac taux ziangh hoc siemv daic mingh wuov deix mienh nyei zuiz. Aengx ceix zingh nyeic bun meih nyei bou wuov deix douc waac mienh, caux meih nyei baeqc fingx, dongh taaih meih nyei mbuox nyei mienh, maiv gunv zoux hlo fai zoux faix. Ih zanc yaac taux ziangh hoc mietc nzengc dongh mietc baamh gen wuov deix. Wuov zanc yiem wuov tin-dorngh zaangc Tin-Hungh nyei biauv ziouc koi nqoi mi'aqv. Yaac mangc duqv buatc Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang. Yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv gu'nyuoz wuov zanc, borngz mba'lingh njapc-njapc nyei, maaih ziex nyungc qiex mbui, borngz mba'ong paeng-paengx nyei, ndau dongz, yaac duih domh mborqv njiec. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv ginv m'zing daux gaux ndaangc. Tov Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng, dorh mbuo yaac porv mengh bun mbuo ginv m'zing lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih, zaangc meih, weic zuqc meih benx yie mbuo nyei Tin-Hungh, dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Meih maaih qaqv maaih hatc maaz gunv maanc muotc. Meih se mbuo nyei Tin-Hungh. Ziouv nyei guoqv yietc liuz yiem. Ziouv se dongh ziangh jienv nyei Ziouv Tin-Hungh. Meih maaih qaqv maaih hatc maaz gunv maanc muotc, gunv baamh gen lungh ndiev nyungc-nyungc. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo yiem naaiv caux jienv hoqc hiuv Ziouv nyei zien leiz. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx fin-saeng porv mengh naaiv yiemc Ging-Sou, bun yie mbuo mengh baeqc yietc bieqc hnyouv camv jienv faaux oc, Ziouv aac. Tov meih korv-lienh yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie ganh buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, joux-joux waac porv mengh zunh haih mengh baeqc haih bieqc hnyouv. Tov Ziouv gunv jienv yie ganh nyei nzuih, bun joux-joux waac yiem Ziouv daaih haih tengx muangx nyei mienh bieqc hnyouv yaac mengh baeqc taux Ziouv Ging-Sou nyei zien leiz, haih goiv yienc mienh nyei maengc. Maiv zeiz yie mbuo baamh mienh goiv, mv baac Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Ziouv ganh longc Ziouv nyei zien leiz, longc Ziouv nyei waac maaih qaqv maaih hatc maaz haih goiv yienc mienh nyei hnyouv, mienh nyei maengc, goiv yienc mienh hnamv bieqc hnyouv dorngc nyei jauv, haih bieqc hnyouv taux zien leiz nyei jauv. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie kaux meih, bangc meih Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv hatc maaz, korv-lienh tengx muangx nyei mienh muoz, bun ninh mbuo nyei hnyouv gaengh nqoi, bun ninh mbuo hnyouv lingh wuonh nqoi zipv Ziouv nyei zien leiz, weic ceix ninh mbuo nyei lingh wuonh, ceix ninh mbuo nyei ziangh maengc, weic bun ninh mbuo hiuv dingc yaac sienx wuonv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Sienx liuz wuov deix gunv sienx wuonv jienv mingh njiec nzungh ndo yiem sienx fim nyei jauv. Maiv gaengh sienx wuov deix, Ziouv koi hnyouv bun ninh mbuo haih koi hnyouv daaih sienx kaux meih, zipv meih benx Njoux Ziouv, weic zuqc cuotv liuz meih maiv maaih haaix dauh bun ninh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, bun ninh mbuo maaih lamh hnamv. O Ziouv aac, weic naaiv tov Singx Lingh ganh jiez gorn zoux meih nyei gong oc. Longc yie mbuo zoux Ziouv nyei jaa-sic, zunh meih nyei kuv fienx, porv meih nyei Ging-Sou, njaaux meih nyei mienh haih bieqc hnyouv, haih mengh baeqc. Weic naaiv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo jiez gorn hnangv naaiv daux gaux, dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, Laauc Yaangh Sou 11 zaang 15 mingh taux 19 yiemc, mbuo oix gorngv taux Tin-Hungh nyei guoqv yietc liuz yiem. Mbuo oix mangc taux naaiv yiemc Ging-Sou. Yiem naaiv douc Ging-Sou dongh mbuo doqc liuz oix oix nzutv zunv daaih benx buo ginc fai buo norm hoc-dauh dongh bun mbuo hungh hec jangx. Da'yietv se gorngv taux Tin-Hungh fai Giduc oix gunv nzengc baamh gen. Yiem ndau wuov 15 mingh taux 17 yiemc, Ziouv Yesu oix gunv nzengc naaiv baamh gen. Baamh mienh maaih qaqv maiv hnangv Tin-Hungh. Baamh mienh nyei hatc maaz se dangh baav hnangv. Baamh mienh se maiv zeiz maaih qaqv gunv yietc liuz, se dangh baav hnangv. Yiem 15 yiemc, da'cietv dauh fin-mienh biomv ninh nyei nzatc, ziouc maaih qiex camv nyei yiem wuov tin-dorngh gorngv mbui nyei, Ih zanc baamh gen benx mbuo nyei Ziouv, yaac benx ninh nyei Giduc nyei guoqv. Ninh oix yietc liuz gunv taux maanc gouv maanc doic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, baamh gen oix benx Tin-Hungh nyei guoqv, oix benx Ziouv Yesu nyei guoqv. Ziex dauh bieqc hnyouv dorngc, maiv laengz Ziouv Yesu zoux Ziouv gunv ninh nyei maengc. Maaih ziex dauh, maaih ziex norm guoqv nyei mienh duqv zoux hlo gunv taaih ganh nyei cong-mengh, gunv taaih ganh nyei guoqv, taaih ganh nyei banh zeic, liuz maiv taaih Tin-Hungh. Mv baac setv mueiz ninh mbuo taaih nyei guoqv, ninh mbuo nyei hungh zungv maiv ndongc Ziouv Yesu. Ziouv Yesu ganh oix gunv nzengc maanc guoqv maanc hungh. Weic haaix diuc? Weic Giduc se zoux maanc hungh nyei Hungh. Ziouv Giduc se zoux maanc guoqv nyei Guoqv. Mbuo buatc yiem naaiv baamh gen nyei lungh ndiev, loz-hnoi mbuo buatc taux I^yipv Guoqv buatc hnangv hlo haic. Faalo gunv I^yipv nyei ziangh hoc zeiz nyei fai? Zoux hlo, haaix dauh yaac gamh nziex. Mv baac ih zanc mbuo buatc taux I^yipv Deic-Bung hnangv loz-hnoi nor maaih hatc maaz nyei fai? Ih zanc I^yipv Deic-Bung maiv hnangv loz-hnoi. Duqv noic maiv duqv I^saa^laa^en, duqv noic maiv duqv ziex norm guoqv. Wuov zanc nyei lungh ndiev, Faalo se zoux hlo gunv lungh ndiev, caux Aa^si^lie nyei guoqv, Mbaa^mbi^lon, Lomaa Guoqv, naaiv deix guoqv se loz-hnoi benx hlo haic nyei guoqv. Mv baac ih zanc ni, maiv maaih hatc maaz. Hatc maaz njiec nzengc, ziex norm guoqv gauh hlo naaiv deix. Ih jaax hnoi Aa^si^lie zungv maiv maaih. Mbaa^mbi^lon yaac maiv maaih mi'aqv. Lomaa ni, loz-hnoi zoux hlo haic. Mv baac Lomaa Guoqv ih zanc maaih nyei mv baac maiv hatc maaz hnangv loz-hnoi. Mienh muoz-doic, Giduc zoux maanc hungh nyei Hungh. Ging-Sou yiem 16:17 gorngv, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien zueiz jienv, ninh nyei weic wuov deix 24 dauh mienh gox ziouc puoqv njiec ndau baaix Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv, Zinh ndaangc yiem, ih zanc yiem, Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv weic zuqc ih zanc meih longc meih nyei domh qaqv jiez gorn gunv baamh gen. Ih zanc meih longc meih nyei domh qaqv jiez gorn gunv baamh gen. Ziouv Yesu Giduc se maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh, Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh. Taux setv mueiz Ziouv Yesu oix gunv nzengc maanc hungh. Ziouv Yesu se zoux Tin-Hungh, dongh maaih qaqv maaih hatc maaz haic nyei Tin-Hungh. Maiv gunv lungh ndiev ih jaax hnoi maiv taaih Ziouv Yesu, maiv nyiemc ninh zoux Tin-Hungh, mv baac setv mueiz nyei hnoi, mbuo mouz laanh mienh oix buatc Ziouv Yesu gunv nzengc maanc guoqv. Yiem tin-dorngh 24 dauh mienh gox div I^saa^laa^en Mienh, fai div mbuo lungh ndiev maanc mienh nyei zoux hlo nyei mienh, dungv oix gueic njiec baaix Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv mbuo oix zuqc taaih, oix zuqc nyiemc, oix zuqc zipv Ziouv Yesu gunv mbuo nyei maengc. Taux wuov norm hnoi, Ziouv oix gunv nzengc. Yiem 16 yiemc Ging-Sou gorngv, sienx nyei mienh oix zuqc puoqv njiec baaix Ziouv Yesu. 16 yiemc hnangv naaiv gorngv, Ging-Sou gorngv, maiv gunv 24 dauh mienh gox puoqv njiec baaix Tin-Hungh. 17 gorngv, zinh ndaangc yiem, ih zanc yiem, Nernh Jiex nyei Tin-Hungh jiez gorn gunv baamh gen. Wuov norm ziangh hoc taux Ziouv daaih nyei hnoi, Tin-Hungh laauc yaangh bun Yo^han duqv buatc taux yiem tin-dorngh nyei jauv. 24 dauh mienh gox puoqv njiec baaix Ziouv Yesu. Lungh ndiev maanc mienh oix buatc Ziouv Yesu gunv nzengc. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh nyei guoqv yietc liuz yiem. Yesu oix gunv nzengc maanc baamh gen. Wuov norm ziangh hoc, meih ni, mbuo oix zuqc dingc hnyouv, mbuo oix zuqc hiuv, oix zuqc sienx ih hnoi. Mbuo zuqc bun Ziouv Yesu daaih gunv meih nyei hnyouv, gunv meih nyei maengc. Liuz taux wuov norm hnoi dongh Ziouv daaih gunv lungh ndiev nyei ziangh hoc, dongh Ziouv daaih nyei hnoi, mbuo maiv zuqc gamh nziex, weic zuqc mbuo mbenc ziangx, weic zuqc mbuo bun Ziouv gunv, mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi meih oix zuqc goiv hnyouv, ih hnoi meih oix zuqc bun Ziouv gunv meih nyei maengc. Da'nyeic ginc, dongh mbuo oix mangc taux yiem 18 yiemc, Ging-Sou gorngv Tin-Hungh oix dingc maanc mienh nyei zuiz. Tin-Hungh oix dingc maanc mienh nyei zuiz. 18 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, maanc guoqv mienh qiex jiez haic, mv baac meih nouz mienh nyei ziangh hoc taux aqv. Meih nouz mienh nyei ziangh hoc taux aqv. Yaac taux ziangh hoc siemv daic mingh wuov deix mienh nyei zuiz. Taux ziangh hoc siemv daic mingh nyei wuov deix mienh nyei zuiz. Aengx ceix zingh nyeic bun meih nyei bou wuov deix douc waac mienh, caux meih nyei baeqc fingx dongh taaih meih nyei mbuox nyei mienh, maiv gunv zoux hlo fai zoux faix, ih zanc yaac taux ziangh hoc mietc nzengc dongh mietc baamh gen wuov deix. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, taux wuov norm ziangh hoc za'gengh gamh nziex haic nyei ziangh hoc. Tin-Hungh oix dingc maanc mienh nyei zuiz yiem Tin-Hungh nyei ziangh hoc taux, dongh Ziouv Yesu daaih da'nyeic nzunc nyei ziangh hoc, meih nouz mienh nyei ziangh hoc taux nor, wuov norm ziangh hoc maiv maaih haaix dauh haih biaux duqv ndutv, mienh muoz-doic aac. Taux siemv zuiz nyei hnoi, taux ziangh hoc dingc zuiz nyei hnoi, Mouz laanh mienh oix souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Tin-Hungh oix dingc maanc mienh nyei zuiz. Meih nouz mienh nyei ziangh hoc taux aqv. Ging-Sou gorngv, meih nouz mienh nyei ziangh hoc taux aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv dungx bieqc hnyouv dorngc gorngv weic haaix diuc Tin-Hungh maiv dingc zuiz zuiz-mienh. Weic haaix diuc Tin-Hungh corc hnangv jangx maiv gaengh daaih siepv corc bun qangx, zuiz nyei jauv corc camv jienv mingh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mv dungx bieqc hnyouv gorngv Tin-Hungh maiv dingc mienh nyei zuiz. Tin-Hungh nyei ziangh hoc maiv zeiz mbuo nyei ziangh hoc. Tin-Hungh dingc zuiz nyei ziangh hoc maiv zeiz dongh mbuo hnamv funx nyei ziangh hoc. Ging-Sou njaaux mbuo gorngv maaih hnoi Ziouv oix dingc zuiz. Ih zanc Ziouv maiv gaengh dingc zuiz se Tin-Hungh bun qangx lungh ndiev mienh. Maiv zeiz gorngv Tin-Hungh maiv dingc lungh ndiev mienh nyei zuiz. Ih qangx se duqv njoux nyei hnoi. Ih zanc se duqv njoux nyei ziangh hoc, dongh meih caux yie oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, dongh meih caux yie oix zuqc lorz Tin-Hungh. Naaiv se dongh duqv qangx, duqv ziangh hoc goiv hnyouv nyei ziangh hoc. Maiv gaengh taux ziangh hoc dingc zuiz nyei ziangh hoc. Mv baac maiv dungx bieqc hnyouv dorngc gorngv mbuo zoux zuiz nyei mienh yiem naaiv baamh gen maiv duqv Tin-Hungh dingc zuiz. Maiv dungx bieqc hnyouv dorngc. Nyungc-nyungc zuiz Tin-Hungh oix siemv. Naaiv meih oix zuqc jangx jienv. Nyungc-nyungc zuiz Tin-Hungh ganh oix dingc zuiz. Zuiz nyei gong-zinh bun mienh zuqc daic. Mv baac se gorngv meih nyiemc meih nyei zuiz bun Ziouv Yesu nor, bun cing Yesu tengx meih, Yesu zuqc dingc zuiz div meih mi'aqv. Meih cingx daaih maiv zuqc dingc meih nyei zuiz, meih zoux nyei zuiz weic zuqc Yesu tengx div meih daic mi'aqv. Mv baac se gorngv Yesu, meih maiv nyiemc Yesu tengx meih daic div meih nyei zuiz nor, meih ganh oix zuqc ndaam-dorngh meih zoux nyei zuiz. Weic naaiv taux wuov norm hnoi, siemv zuiz nyei hnoi, Ziouv oix dingc mienh nyei zuiz, dingc zoux dorngc nyei zuiz. Ging-Sou gorngv, yiem wuov norm hnoi, Ziouv oix mietc nzengc baamh gen wuov deix, baamh gen hoic Tin-Hungh nyei mienh wuov deix, Ziouv oix mietc nzengc. Liuz maiv daan dingc zuiz hnangv, Ziouv oix ceix zingh nyeic, mienh muoz-doic. Taux Ziouv daaih nyei hnoi, maaih i nyungc. Da'yietv, Ziouv dingc zuiz. Da'nyeic, ceix zingh nyeic. Zingh nyeic bun haaix dauh? Ging-Sou gorngv, aengx ceix zingh nyeic bun meih nyei bou wuov deix douc waac mienh, caux meih nyei baeqc fingx, dongh taaih meih nyei mbuox nyei mienh, maiv gunv zoux hlo fai zoux faix. O laengz zingh Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, naaiv yiemc Ging-Sou za'gengh orn hnyouv haic mbuo oc. Se gorngv ih hnoi meih zuqc siouc kouv, meih sienx Tin-Hungh, meih zuqc ging-borqc, maiv dungx namx hnyouv. Gunv souv wuonv. Weic haaix diuc? Weic taux Ziouv daaih nyei hnoi, Ziouv oix ceix zingh nyeic bun meih, bun ninh nyei bou nyei wuov deix douc waac mienh. Zeiz nyei, yiem loz-ngaengc waac, Tin-Hungh nyei bou ziex dauh dongh fu-sux Tin-Hungh, gan Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh nyei gong, fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, oix duqv zipv zingh nyeic. Meih oix duqv zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic fai? Se gorngv meih benx Tin-Hungh nyei bou, se gorngv meih zoux Tin-Hungh nyei bou, douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, fu-sux Tin-Hungh, Tin-Hungh oix bun zingh nyeic. Tin-Hungh oix bun zingh nyeic meih, maiv dungx namx hnyouv. Maiv gunv meih maiv duqv zipv zingh nyeic yiem baamh gen, maiv gunv meih zoux gong ndongc haaix kouv weic Tin-Hungh, mv baac meih maiv duqv zipv zingh nyeic. Maiv dungx namx hnyouv, mienh muoz-doic aac, maiv dungx namx hnyouv oc. Tin-Hungh mbenc ziangx zingh nyeic bun meih yiem tin-dorngh. Naaiv Tin-Hungh ganh laengz, maiv zeiz yie jomc en laengz nyei waac. Yie laengz nyei waac maiv zoux duqv, mv baac Tin-Hungh laengz. Yie douc naaiv douc Ging-Sou nyei waac bun meih, bun meih sienx, bun meih zipv meih nyei zingh nyeic yiem Tin-Hungh laengz nyei waac. Se gorngv meih fu-sux Tin-Hungh, meih zoux Tin-Hungh nyei douc waac mienh, meih zoux Tin-Hungh nyei gong, zoux Tin-Hungh nyei bou, maiv gunv yiem zuqc haaix norm deic-bung, yiem zuqc wuov jiex zorngv, wuov jiex lomc, wuov jiex ndongc haaix ndo maiv mienh mangc duqv buatc meih, meih weic Tin-Hungh nyei gong kouv gorx fu-sux Tin-Hungh, mv baac mv dungx bieqc hnyouv dorngc. Tin-Hungh yiem guaax tin-dorngh mangc jienv nyei. Tin-Hungh hiuv duqv meih. Tin-Hungh oix ceix zingh nyeic bun meih. Maiv daan Tin-Hungh nyei bou, mv baac Ging-Sou aengx gorngv, caux meih nyei baeqc fingx, dongh taaih meih nyei mbuox nyei mienh, maiv gunv zoux hlo fai zoux faix, hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv gunv zoux hlo fai zoux faix nyei mienh, dongh nyiemc ninh fai taaih ninh, dongh sienx ninh nyei mbuox, zipv Yesu zoux Njoux Ziouv nyei mienh, dongh taaih Ziouv Yesu nyei mienh. Maiv gunv meih zoux fu'jueiv fai zoux domh mienh, meih domh mienh lunx mienh, maiv gunv meih benx haaix hoc mienh, Tin-Hungh oix ceix fuqv, oix ceix zingh nyeic bun. Mienh muoz-doic aac, muangx longx oc. Tin-Hungh oix ceix zingh nyeic bun meih. Meih maaih zingh nyeic yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Meih maaih zingh nyeic dongh Ziouv liuc leiz ziangx. Se gorngv meih nyiemc ninh nyei mienh, meih sienx ninh nyei mienh, maiv gunv meih zoux hlo zoux faix, maiv gunv meih maiv duqv zoux bou, maiv duqv fu-sux Tin-Hungh buangv ziangh hoc, maiv gunv meih maiv duqv zoux Tin-Hungh nyei gong buangv ziangh hoc, mv baac meih benx nyiemc ninh nyei mienh, meih benx sienx ninh nyei mienh, meih yaac maaih zingh nyeic ei Ziouv bun, Ziouv mbenc bun meih maaih nyei zingh nyeic. Maiv haaix dauh hiuv gorngv mbuo maaih nyei zingh nyeic se hnangv haaix. Mv baac sienx gorngv taux zipv zingh nyeic nyei ziangh hoc nor, dauh dauh oix laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo zipv nyei zingh nyeic nor, sienx gorngv Tin-Hungh oix mbenc daaih gauh longx gauh maaih jaax-zinh, beiv maiv duqv yietc aax dongh mbuo siouc weic Tin-Hungh nyei gong. Mbuo zoux nyei gong fai mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv se diqv dienv, mv baac Tin-Hungh mbenc nyei zingh nyeic nor gauh longx gauh maaih jaax-zinh. Se gorngv beiv benx zinh nyaanh nor, hnamv daaih mbuo weic Tin-Hungh, mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo mbenc nyei nor, yietc buonc baeqv nor mbuo duqv 50 duqv taux, 20 hnangv mv bei oc. Mv baac Tin-Hungh bun nyei se 100 gouv maah. Beiv hnangv naaic benx zinh nyaanh haih mbuo bieqc hnyouv hec nor, Tin-Hungh maiv qiemx haaix dauh nyei zaeqv, mienh muoz-doic. Tin-Hungh nyei hnyouv yaac mv zeiz mbuo baamh mienh nyei hnyouv. Tin-Hungh nyei hnyouv jangv. Meih mangc gaax, mbuo zuiz-mienh, ninh dungv bun Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax. Naaiv baeqc baeqc bun nyei en, baeqc baeqc nyei fuqv bun taux meih caux yie. Meih hnamv daaih hnamv taux mbuo daic nyei ziangh hoc, mbuo nzuonx mingh yiem tin-dorngh buangh Tin-Hungh. Meih hnamv daaih Tin-Hungh mbenc nyei zingh nyeic diqv dien fai? Zoqc nyei fai? O, hnamv daaih maiv hiuv lorqc. Mv baac hnamv daaih gauh camv dongh mbuo mengh baeqc nyei, gauh longx dongh mbuo bieqc hnyouv nyei maah. Naaiv se Ziouv oix ceix zingh nyeic. Laengz zingh Tin-Hungh. Tov orn hnyouv mienh muoz oc. Tin-Hungh mbenc ziangx zingh nyeic bun meih. Maiv gunv meih zoux Tin-Hungh nyei bou, maiv gunv meih benx nyiemc ninh nyei mbuox, sienx ninh nyei mienh, mv baac oix zuqc jangx gorngv Tin-Hungh oix siemv zuiz, oix mietc nzengc dongh mietc baamh gen wuov deix, dongh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Nqa'haav laai mbuo oix mangc yiem 19 yiemc. 19 yiemc Ging-Sou naaiv gorngv, Wuov zanc yiem wuov tin-dorngh zaangc Tin-Hungh nyei biauv ziouc koi nqoi mi'aqv, yaac mangc duqv buatc Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang. Yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv gu'nyuoz wuov zanc borngz mba'lingc njapc njapc nyei, maaih ziex nyungc qiex mbui borngz mba'ong paeng-paengx nyei ndau dongz, yaac duih domh borqc njiec. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ging-Sou gorngv wuov zanc yiem wuov tin-dorngh zaangc Tin-Hungh nyei biauv ziouc koi nqoi mi'aqv. Ziouv ziepc zuoqv laengz gorngv sienx ninh nyei mienh, Tin-Hungh mbenc ziangx tin-dorngh. Ging-Sou gorngv tin-dorngh koi nqoi weic bun sienx ninh nyei mienh duqv bieqc daaih. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh se dongh ziepc zuoqv zoux ei ninh laengz nyei waac bun taux sienx kaux ninh nyei mienh. Haaix dauh zoix yungz daaih, haaix dauh sienx kaux ninh nyei mienh, Tin-Hungh oix koi nqoi tin-dorngh weic bun ninh nyei mienh, bun meih caux yie dongh sienx ninh nyei mienh duqv bieqc mingh yiem tin-dorngh wuov caux ninh yiem. Tin-dorngh koi nqoi, tin-dorngh nyei gaengh koi nqoi se Tin-Hungh ganh koi. Maiv maaih haaix dauh haih koi tin-dorngh nyei gaengh cuotv liuz Tin-Hungh. Meih sienx haaix nyungc yiem naaiv baamh gen? Meih hnamv daaih meih sienx nyei zienh haih koi tin-dorngh nyei gaengh bun meih bieqc nyei fai? Mienh muoz-doic aac, tin-dorngh nyei gaengh nyei fa'zeih yiem Yesu nyei buoz. Maiv maaih haaix dauh maaih tin-dorngh nyei gaengh nyei fa'zeih. Hnangv naaic, meih hnamv daaih haaix nyungc zienh haih mingh koi tin-dorngh gaengh bun meih bieqc? Tin-dorngh nyei gaengh yiem Yesu nyei buoz. Tin-dorngh nyei gaengh yiem Tin-Hungh nyei wuov buoz-ndiev. Tin-Hungh koi tin-dorngh nyei gaengh bun haaix dauh bieqc, wuov dauh maaih leiz duqv bieqc hnangv. Tin-Hungh maiv bun haaix dauh bieqc, wuov dauh maiv maaih leiz haih duqv bieqc. Mienh muoz-doic aac, Ging-Sou gorngv yiem wuov tin-dorngh maaih laengz ngaengc waac faang ziouc koi nqoi. Laengz ngaengc waac faang se Tin-Hungh nyei en. Laengz ngaengc waac faang se benx dongh Tin-Hungh nyei en, njoux en nyei weic. Loz-hnoi laengz ngaengc waac faang se dongh I^saa^laa^en dorh Ninh mbuo buov ziec nyei gi yungh fai baeqc gopv yungh sai mienh oix mingh dorh naaiv deix nziaamv mingh fuqv Tin-Hungh nyei laengz nyei waac faang yiem wuov bun Tin-Hungh korv-lienh baeqc fingx, guangc ninh mbuo nyei zuiz. Mienh muoz-doic, tin-dorngh se dongh Tin-Hungh laengz nyei waac zipv sienx ninh nyei mienh. Hipv^lu 10 zaang 23 gorngv, mbuo oix zuqc sienx wuonv mbuo nyiemc maaih lamh hnamv oix duqv nyei, weic zuqc laengz ngaengc waac wuov dauh se kaux duqv wuonv nyei. Weic zuqc laengz ngaengc waac wuov dauh se kaux duqv wuonv nyei. Mienh muoz-doic, mbuo nyei Tin-Hungh kaux duqv wuonv nyei. 3 Mienh Sou 23 zaang 19 yiemc gorngv, Tin-Hungh maiv zeiz mienh, ninh maiv gorngv-baeqc, ninh yaac maiv zeiz baamh mienh ziouc maiv zuqc goiv za'eix. Gorngv liuz nyei waac ninh maiv zeiz oix ei jienv zoux fai? Ninh laengz nyei waac ninh maiv zeiz oix zoux ziangx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh maiv zeiz mbuo baamh mienh. Ninh gorngv haaix nyungc ziouc ei jienv wuov nyungc zoux ziangx. Ninh gorngv haaix nyungc se benx dunh yunh nyei waac, nzoih hnamv longx jiex, dunh yunh jiex, ninh ziouc gorngv, ninh ziouc laengz, ninh ziouc mbuox, ninh ziouc heuc mbuox mbuo, ziouc bun mbuo hiuv mbuo ei jienv zoux. Maiv zuqc goiv mingh goiv daaih, hnamv mingh hnamv daaih. Mv zeiz hnangv mbuo baamh mienh nzunc baav mbuo hnamv naaiv hnamv daaih longx, mv baac hitv dangh mbuo funx funx mingh funx daaih, mbuo gorngv nyei waac maiv zeiz gauh longx jiex dongh nqa'haav mbuo hnamv longx, mbuo aengx haih tiuv. Naaiv se mbuo baamh mienh maiv dunh yunh. Mv baac Tin-Hungh nyei waac sienx duqv wuonv, kaux duqv wuonv, mienh muoz-doic aac. Bun cing joux-joux Ging-Sou nyei waac mv zuqc goiv mingh fiev ziex baan nyei, maiv zeiz. Tin-Hungh nyei douc waac mienh fiev ziangx dunh yunh nzoih nzengc, mbuo doqc liuz ei jienv zoux, ei jienv sienx, naaiv se yietc liuz nyei Tin-Hungh nyei waac. Maiv zeiz goiv mingh goiv daaih hnangv baamh mienh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo haih mengh baeqc Tin-Hungh nyei hnyouv, bun mbuo jangx jienv ih hnoi oix nzutv zunv setv mueiz nyei ziangh hoc, weic zuqc ziangh hoc da'fatv, Tin-Hungh nyei guoqv yietc liuz yiem. Ziouv Yesu oix gunv nzengc maanc mienh taux setv mueiz nyei hnoi. Da'nyeic, Tin-Hungh oix dingc baamh mienh nyei zuiz, yaac aengx bun zingh nyeic sienx ninh nyei mienh, ninh nyei bou, fu-sux Tin-Hungh nyei mienh. Da'faam, Tin-Hungh ziepc zuoqv zoux ei ninh laengz nyei waac. Ninh laengz nyei joux-joux waac, ninh laengz oix koi tin-dorngh bun sienx ninh nyei mienh. Tin-dorngh oix koi nqoi weic sienx ninh nyei mienh. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv sienx wuonv Tin-Hungh nyei Ging-Sou laengz nyei waac, joux-joux waac, gunv sienx wuonv maiv tuix bouc taux setv mueiz. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo hlaang jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, ceng meih, taaih meih. Meih za'gengh hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Laengz zingh Ziouv dongh ih hnoi yie mbuo sienx meih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Yie lengc jeiv daux gaux weic muangx dienx taaih nyei mienh muoz. O Ziouv Tin-Hungh aac, meih hiuv duqv dauh dauh mienh, maiv gunv ninh mbuo yiem haaix norm dorngx muangx haiz naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx, bun ninh mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh hnamv ninh mbuo. Se gorngv ninh mbuo sienx nyei mienh nor, bun ninh mbuo souv wuonv Ziouv nyei zien leiz, sienx wuonv taux duqv zipv zingh nyeic. Ziouv laengz waac oix koi tin-dorngh nyei gaengh zipv dauh dauh sienx ninh nyei mienh. Aengx fih hnangv nyei jangx taux dongh maiv gaengh duqv dingc hnyouv sienx nyei mienh muoz, mv dungx bun ninh mbuo zuov ziangh hoc, mv dungx bun ninh mbuo gamh nziex jiex ndaangc, fai mv dungx bun ninh mbuo ngaengc Ziouv nyei Ging-Sou, ngaengc Ziouv nyei zien leiz. Tov Ziouv korv-lienh tengx ninh mbuo nyiemc zipv meih benx Njoux Ziouv, weic zuqc tin-dorngh nyei gaengh Ziouv ganh koi, Ziouv ganh guon. Ziouv bun haaix dauh bieqc, maiv bun haaix dauh bieqc se yiem Ziouv nyei hatc maaz. Mv baac dongh maiv sienx nyei mienh nor, tin-dorngh gaengh se weic sienx nyei mienh hnangv. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mienh muoz dongh koi hnyouv zipv meih duqv bieqc tin-dorngh nyei gaengh, ei Ziouv laengz nyei waac. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie mienh muoz-doic oc. Tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh ih hnoi. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mi'aqv nor, dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.